Welcome to today Fresh Manna, divinely connected. Psalm 37 verse 23. God dey lead those wey dey fear am. E dey happy with everything wey concern their life. Divine connection na one of the strongest way wey God take dey take push im children forward, because destiny no dey complete if person dey alone. For Bible, God show say im dey order the step of im people with correct precision, join relationship, timing and opportunities together in ways wey human wisdom no fit arrange. E dey happy with every detail of their life. This one mean say divine connection no be mistake, na intentional. Na God hand dey arrange encounters, align paths and position correct people for correct times to make im purpose show. When God connect you, e no dey random, e dey always dey strategic. Before God connect you to people, im go first connect you to himself. Jesus talk for John 10:27 say, "My sheep dey hear my voice. I know them and dem dey follow me." Divine connection dey start with hearing God. Elijah hear God before he meet Elisha. Samuel hear God before he anoint David. Peter hear Jesus before he become fisher of men. When your ear dey tuned to God, your steps go naturally align with destiny. Divine connection dey flow from divine direction, and divine direction dey flow from intimacy with God. God still dey connect you to people wey carry your next season. For 1 Samuel 16, David life change the moment Samuel pour oil for im head. That connection shift am from obscurity enter kingship. For Ruth too, Ruth meeting with Boaz no be luck, na divine alignment wey move from widowhood enter legacy. For Luke 1, Mary visit Elizabeth and her faith come strong, her calling confirm. Every major shift for Bible happen through person wey God send. Divine connection na God way of accelerating the destiny by linking you to people wey carry grace, wisdom, access or instruction for your next level. At this same time, divine connection dey protect you from wrong relationship. Abraham get to separate from Lot before God show am the full promise for Genesis 13. Samson downfall come from wrong connection for Judges 16. Paul warn say bad company dey spoil good character for 1 Corinthians 15:33. Divine connection no be only about who dey come o, e still dey about who get to comot. Sometimes God dey disconnect you to protect you. Sometimes e dey close door to preserve your destiny. Sometimes e dey remove voices so you fit hear im voice clearly. Divine connection na pruning and planting together. Divine connection dey open doors wey you no fit open by yourself. Joseph no meet Pharaoh by networking, na divine orchestration. The cupbearer remember Joseph exactly when Pharaoh need dream interpreter for Genesis 41. No be coincidence, na divine timing. When God connect you, doors dey open without struggle. Opportunities dey find you. Favour go surround you. People go mention your name for places wey you never enter. Divine connection na God way of placing you where your assignment go flourish. But divine connection dey require obedience and movement. Abraham get to leave im papa house. Ruth get to follow Naomi. Peter get cast im own net again. Divine connection dey require steps of faith. God dey order your steps, but na you go take am. Many people dey miss divine connection not because God no talk, but because dem no move. Divine alignment dey activated by obedience. E good make you remember say divine connection always tied to kingdom purpose. Esther connect to palace for the salvation of her people for Esther 4. Barnabas connect to Paul for expansion of early church for Acts 9. Jesus connect with the 12 to establish kingdom for earth. God no dey connect you for comfort alone. E dey connect you for assignment. Every divine connection carry purpose. When God link you, na destinies im dey link, no be just personalities. Divine connection no be old Bible story, na present reality. God still dey order steps. E still dey align path. E still dey orchestrate meeting. E still dey position helpers. E still dey bring destiny relationship. And when e do am, everything go begin to move in divine rhythm. You go find yourself for right place, right time, with right people, doing right thing. Na the beauty of divine connection. God invisible hand dey arrange visible results. So make you remember, if you need divine connection, God na be the person to connect with. Reflection question: why I need make God order my steps so I fit waka enter the relationship wey e don prepare for me? Which connection for my life dey strengthen my destiny and which ones dey weaken am? How I fit position myself for obedience so I no go miss the divine alignment wey God don prepare for me and send me? Make your prayer come be, Father, order my steps and align me with the people, places and opportunities wey you don prepare for my destiny. Disconnect me from anything wey go hinder your purpose and connect me to every relationship wey carry my next season. Make your hand guide me enter divine alignment in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue sharing this gospel and changing life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna for Linktree, na Godcam, and you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.